Nyanan da kadéng meték pipis awaké. Meték ping kuda kadéng ngutah tundulin Buléléng. Ping 12 ngutah. Mara-marané nangked dini negak di cekepaté bui cerik-ceriké kejang ngrejeng. Enang semut awaké. Mara-marané matakon, "Bui, Bang Sopo kapan datang?" Awaké orang Bang Sopo. Kejawab poloné, "Bos, Sopo lapar, Bos." Adi sing ada nak maang nasi awaké. Anggo saté céléng dari itu. Sepanan ngamah kuting katikané bakat ngamah. Aduh, wih. Icang né, oh, tunjuka dadi ketua senat né, doséné budu-buduan apa kéngkén né. Adi awaké tunjuka dadi ketua senat, ba masuk ba sampai semester 21. Wah, kuténg ngajak cucun doséné masuk dadéné. Wis ada ia maluan tawat, awaké tileh dadi ketua senat. Wih. Aduh, anak méméné ngorain. Inget, Bu Sanja, waktu mabalih sepak bola dunia itu. Bu Sanja kan kananga Jerman main jak Inggris. Inggrisé kapténné kejengklok. Buung dadéné main, dadéné Jerman jak jerapah main. Ulian sepak bola makerengan ajak kurenané, bawa kurenan cang. Nyanda né luh-luh da cemburu. Ulian sepak bola makerengan jak kurenané, beuh, pragat di sidang parabola dén, jani melét kangin parabolané, awaké wén menék, awaké ngelétang kauh. Ngan panaké teka létanga tuun. Wih, mara tangkepa bola-bola jak tajén dén tangkepa. Aduh, ento ulian makerengan, méméné ngorain. Né cai waktu pidan nak lekad di Piala Dunia né cai lekad. Waktu mémék ngelah panak cai di rumah sakit, ih, sedeng, aduh, aduh, bles, gol gitu. Sangkala awaké cara bola gitu. Kéweh banget. Dadi ketua senat. Ngaba tasé gegaéné. Né makejang né, mahasiswa baru. Iraga banga idina tulungan kan baga kemahasiswaan. Catet nyané konén teka. Kali jani konén ada teka né. Né mahasiswa apa né? Mahasiswa uring-uringan né. Woi! Aduh. Wih, wih, wih. Aduh. Yén ané kéné, kéné deh, mai masuk né ke universitas ini telah nasén kampusé lah kan. Kéné kampusé. Cai nyén cai? Héi, cai nyén cai? Cang mahasiswa baru. Mun cai nyén? Cai nyén? Mahasiswa lama. Mara awaké mau semester 21, cai ngawak-ngawak. Cai kelempang di tas ini. Wih, sing tawang, sing tawang ketua senat awaké. Wih, sing tawang awaké ketua senat merangkap ketua subak. Cai ketua senat né. Ketua senat. Wih. Wih. Kadé bedogol. Sing bedogol, cai. Wih, apa? Beduda. Ah, jail-jail jelemané né, né, wah, mahasiswa baru. Masa kéné potongan ketua senat? Sing percaya. Sing percaya. Wadah. Né absén. Apa tuh, Cak? Apa tas? Atas ngaba absén. Kuténg sekegongé masuk dini. Ngono, cai. Cai nyén, cai? Johin deh, mahasiswa baru. Ini adan cainé. Nyén? Adan cainé. Mokler. Hah? Mendep, cai. Makejang dini ada abséné. Wih, gaya. Wih. Honor pemainé bakal suah. Yén ilang awaké bisa makejang nunjel. Keregang, pokoknya. Né sing ya ketua senat, koordinator drama né, Non. Bukan koordinator drama. Manajer LPD awaké. LPD lepetan désané né. Di umah jalané palingan. Hei. Aduh, jadi adi yang ada teka né. Wah, ya, Pak. Eh, Pak, apa kéngkén? Wah, wah, wah. Adi. Ya, kau kan. Ya, kau kan. Eh, mahasiswa kurang ajar cai. Men apa? Adi wé. Raka. Oh, kakak, kakak. So, sekarang kita baris, Pak. Ah, kasih, kasih dia lima dos. Baris, so baris. Baris, so baris. Kita so teman-teman semua. So kita kamu semua, semua kamu orang kurang ajar kamu. Adi awaké gubegé sing nawang ketua senat. Baris. Baris. Baris, baris. Wih, kebo sampi méong kuluk. Adi kéné-kéné né modél mahasiswané, aduh. Cai gorila. Apa itu? Gorila. Wah, di gorila. Mau, ini bangun cetakan patung Garuda nih. Wih, malah jailin awaké terus serangan nih. Baris. Baris, baris ya, nyan. Baris ya, malah nyan cai sing lulus. Baris cai sing kelulusan, cai suud di kuliah, cai kepindahan, cai. Dija? Ke Ubud di Bangli. Ubud Bangli ya maksudnya. Eh, Ubud kan di Gianyar. Oh. Cai di Bangli Ubud ya nih. Ah, Ubud. Ubud apa tuh? Universitas Budu-buduan. Eh, nah, Bang Den. Baris, saya komando. Oke. Komando, cai. Seluruhnya. Siap. Gerak. Lencang depan. Gerak. Bagus. Benar kéné, benar. Benar, 2 hari lagi kéné awaké kamulih buka beleleng. Apang jok biulan pol. Tegak. Gerak. Nah, bagus. Gerak, gerak. Aduh. Berhenti. Gerak. Gerak. Ya, beri gerak, eh. Salam. Selamat pagi, Cikgu. Ih, salah tuh, cai di selamat pagi, Cikgu. Selamat pagi, Gu Besar. Oh. Oh. Beri salam. Selamat pagi, Cikgu Besar. Besar. Adi awaké orang Cikgu Besar. Men apa dok? Kakak, kakak. So kakak, kakak. Kakak, kakak. Kakak, kasih dia lima dos. Ah. Bagus, bagus. Pak, adi bagus. Men. Bagus. Oh, bagus, bagus. Jani kéné. Ya kan? Caplis. Oi, saya. Hadir. Klesih. Bacul. Hadir. Dogler. Oi. Nah. Jani ané sing teka jani. Wé, nak dua konden teka nih. Ini di mana ya lakuné? Eh, ini, lalu, beli. Marwata. Oh, yang ada nih. Yuliasih. Ada. Ini laku banget. Oke, ya, lebih. Nah, ini. Wih, saya di kampus ngapa golok? Tukang patus. Eh, cai sing nawang lut nih. Apa nih? UKM. UKM silat. Penjaskes nih. Apa? Jurusan silat nih. Oh, silat, silat. Ada nggak kayu cara jurusan apa nih? Ah, pencak silat. Oh, pencak silat. Oh, jurusan penjas kesrek. Penjas kesrek. Penjas kerek, eh, penjas kerek. Penjas kesrek. Penjas korek. Korek, korek. Bang, bang, tes. Cai tengah, cai. Hah? Oh, jadi langgar peragakan nih, awaké ngajain nih. Oh, cai ngajain. Awaké ngajain pules. Dia ngajain pules. Awas, hati-hati. Pelih ban bungut kena yan. Nah, balik, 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 balik. Pokoknya jurus maju terus. Amun kedenan musuhé, baibang ibané. Penjaskes nih. Oh. Set. Tek, tek. Ngondang bedek sangkal. Awaké kurangé. Lakar pelengan awaké, lakar pelengan. Tek. Oh, jurus cak-cakan pantingan nih. Sek. Taman. Set. Woi. Turis kok kucing mencari cekcek. Tek, tek. Nah. Set. Oh, pagigisin bedik sing ada uang pengobatan cai né. Eh, adéng-adéng belah muut saya kena. Oh. Né ba, ba kananga pon waktuné. Ba nak di buung. Ngangkat di Gilimanuk ngutah buung dah. Cadik, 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 cadik. Set. Wéh, apa mak bola? Héi, cai, adi penyembuhan mémén awaké di, Mak? Cai lengeh, cai juriné kena awaké sing baanga juara nyan. Woi. Tepuk tangan. Héi, Bli. Sing ya dia bisa. Man. Awaké kal ngetés. Ah, silakan istirahat dulu. Héi, cai jak awaké tés. Yén. Wéh, wéh, wéh. Bagaimana, Jaka Sembung? Apakah kamu sudah bisa mengalahkan si buta dari Gua Hantu? Si buta dari Gua Hantu lagi ngamah loloh. Ah. Cai coba. Nah, coba cai jak awaké. Cai ngelah jurus. Bé. Tés. Mai tés. Nah, mai. Ya, inilah dia sudah lepet melawan gorila. Siapakah yang akan menang? Nah, ilang honoré. Set. Jurus jelek mata né. Hati-hati matan cainé. Nah, mai tés. Sus. Nah. Pada tujuh tudeng lah, Bapak. Kalingané awak ngelempak. Bisa awaké ke UGD né pokokné ngatuang. Ya. Terima kasih ya. Ini jangan ini, kepandaian ini dipakai untuk ngerusuin itu. Pakailah untuk membela diri. Bela diri kalau ada yang macam-macam, lawan dek-dek. Oh, kalau amun musuhé, amun tampulé, pelaibang. Berarti nganggon jurus enam. Enam. Namrek. Nambung. Ayo, ayo, ayo. Ya, wih, hebat ternyata. Hebat. Suasana cocok, suasana nih. Nah. Tuh, awaké lah programé no. Nah, wih. Jadi, iya, timpal jadi tuh. Yuliasih, Yuliasih. Yuliasih. Wih. Adi bawa silat besua ada di yang dekat-dekat. Aduh. Hei. Kayak gini. Timpal-timpalé ba pada kumpul ning gumi. Oh. Né Parwata jak Yuliasih adi mara né teka kéngkén né. Wah. Dija né? Lambat ngalih penginapan. Wah. Lambatan teka. Takut gedé. Uling dija né? Swastiastu, Bli. Ampurayang tiang mara teka, Bli. Duaning tiang nu ningalin pengumuman beasiswa. Hah? Hah? Beasiswa? Beasiswa? Kenapa kamu kok duluan tahu daripada aku? Kamu seleb orang bangke. Kamu melampaui aku, kamu tanya budi. Adi misi tanda. Adi misi tanda budi. Jangan, jangan. Adi ada beasiswa. Ada, tawang ada beasiswa, di tawang ada beasiswa. Mara tiang uli ningalin ngajak Adi Yuliasih. Sajan. Patut. Wah, ada beasiswa. Men jani kéngkénang jani? Awaké sing perlu. Cai nawang. Kéngkén to? Beasiswané to. Sing nawang? Mai tingalin jani. Sing nawang beasiswa ké? Men apa? Beasiswa. Ah. Jani cai jak makejang sing nawang nak ospek, ospek. Apa? Ci nawang ospek. Apa madan ospek? Ospek. Déné, apa madan ospek? Os. Adi sedih gati. Mai kamu. Kamu jani ngalin beasiswané, awak itu cai lah sing ajuang cai beasiswa cai. Nah, mai, mai, mai. Beli, Beli Gedé Parwata. Apaké saja ada beasiswa, Beli? Kemudian tiang sing nawang, Beli. Beli, antiang malu Beli nah. Tiang lakar ningalin beasiswa malu, Beli. Aduh, yén buat beasiswa ento, sanggup habis manang saya. Bener nih, lakar ngorangin aku. Nah, yén buat saja kéto, Beli. Adi, Adi Yuliasih I Déwa. Nah, sinambi iraga ngantosang timpalé, nolih né madan beasiswa. Né jani beli lakar ngibur Adi. Kéngkén beli? Beli lakar magending kéto? Patut, Adi. Magending apa, beli? Né jani beli lakar magending Bali, ngibur padéwékan Adiné. Lautang, beli. Adi bedua-duaan né. Gedé kéngkén né, kal magending? Magending, beli. Wih, uli tuni dingeh magendang gending, gendang gending. Beli koné lakar ningalin beasiswa, beli. Wah, lén malu beasiswa belakangan, ba sugih. Di kéto, beli. Wah, aki biar lacur tetap sombong. Itu kita. Wah. Nah, né jani, mapan tiang suba masemaya ngajak Adi Yuliasih, lakar ngendingang Adi Yuliasih. Wih, gedé lakar magending né. Wah, cocok milu idola culik. Nah, coba magending, magending apa, Dé? Tiang né jani lakar magending, gending Bali, beli. Oh, gending Bali. Nah, sing kéngkén jauh dari. Serak-serak menghanyutkan. Saya bisa magending. Aki ningalin nak kéto, anu, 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 aki anyang-anyangan, aduh. Aduh, saya ngelak-ngelak kénén. Ternyata gedé multi talent. Kangguang, beli. Gedé liu ngelah bakat. Bakat magending, bakat nyastra, ilmu pengetahuan gedé duweg, Dé. Cocok gedé lakar jadi masuk di universitas. Lan jani dabdabang kamu, Dé. Nah, né jani, sedurung yén tiang lakar ke kampus ngajak timpal, timpal yang kerja. Bener to, Dé. Sujatiné ada né lakar omongan tiang ngajak Adi Yuliasih, Dé. Ah. Beli, nang orahang kapining tiang, beli. Né urusan pribadi, kalahin balunya. Yuk, jalan, jalan. Beli, nang orahang kapining tiang, beli. Unduk apa beli lakar orahang kapining tiang? Adi, Adi Yuliasih I Déwa. Setondén yén beli ngorahang buat unteng bebaosan beliné tekén Adi. Beli nunas tekén Adi, sampunang Adi pedih. Beli, tong jani beli ngomong buka kéné kapining tiang. Yén uling cenik iraga setata bareng-bareng, orahang kapining tiang, Beli. Beli, orahang kapining tiang. Tiang kasing pedih, Beli. Adi, mapan iraga uli cerik bareng-bareng. Kéto masih jani iraga suba munggah truna. Sujatiné beli ada rasa tekén Adi. Mengkéngkén, Adi? Adi. Beli. Ampurayang tiang, Beli. Mapan, bapan tiangé mabesen kapining tiang. Rikala tiang nglarang ané madan brahmacari, tiang sing bangu mademenan, Beli. Beli, ampurayang tiang, Beli. Yéning wénten jatuh karma, sinah iraga lakar matemu, Beli. Adi, Adi Yuliasih Déwa, yén buat kéto Adi ngaba pamineh, beli sing nyidang ngomong apa, Adi? Nah, né jani beli wantah ngiringang. Nanging beli nunas tekén Adi, sampunang undukéné anggona pikobet, Adi, nggih. Inggih, Beli. Cie, cie, cie. Hahaha, ternyata ada udang di balik pengorengan. Waduh, di balik batu. Di balik batu. Gedé, Gedé Parwata. Nggih, Beli. Beli jani matakon kapining Gedé. Apaké Gedé ngelah rasa kapining Adi Yuliasih? Beli, to ngudiang Beli caplis ngomong buka kéto? Sujatiné tiang ajak Adi Yuliasih sing ada apa-apa to, Beli. Hah? Saja deh sing ada apa-apa. Bener, kéto Beli. Tepuk makisiangan. Ah, amontoang né beneh. Né undukéné lanjutanga awaké anyang-anyangan. Adi, Adi, Adi Yuliasih. Beli matakon tekéning Adi. Apaké Adi ngelah rasa kapining Gedé Parwata? Beli, tresnan tiangé kapining Beli Gedé Parwata wantah manyama, Beli. Sajané. Bener, Beli. Seken. Méh, ngomongang té sing kéngkén. Sujatiné, sekadi raos tiangé tuni, tiang sing ada apa-apa ajak Adi Yuliasih, Beli. Adi, Adi Yuliasih, beli matakon kapining Adi. Adi sing ada rasa ajak Gedé Parwata? Beli, to ngadi melit kéné, Beli? Tiang sing ada apa jak Beli Gedé Parwata. Kéngkén? Kéngkén? Tiang sing ada apa, Beli? Sing ada apa? Bener sajan, Beli. Seken? Seken, Beli. Yakin? Yakin. All yours, right? Oh, ngawaké anyang-anyangan. Sing taén, sing anyang-anyangan dén, cai. Seken sing ada hubungan? Seken, Beli. Sing demen? Tiang sing demen, Beli. Méh, dong dayanin, Bu. Magelut dong, magelut, magelut. Aduh. Aduh. Aduh, nyangetang anyang-anyangan awaké. Aduh. Para orang ngalaké orang sing mademenan. Aduh. Libi, libi. Bang. Ama makabakan, makabakan deh, yuk. Masa mara orang ada lipi, benambret? Ajan. Jejak adi. Hei! Ada lempuyangan nasi, lempuyangan. Hei! Ada, ada kedua kalinya. Aduh, hei. Jangan anyang-anyangan nih. Hei, né awaké nyén orahin lipi né. Lipi, lipi, lipi. Apa lipi? Awaké sing maan ukupan. Cai dé maan ukupan cai gedé. Dongkang, dongkang. Dan, Busanan ibané ngorahin. Dia lagi nyalah to cai. Men apa? Dia ngorang dongkang. Oh, dia ngorang dongkang. Oh, langsung. Plegan. Eh, kéné jani. Adi Yuliasih, itu masih cai. Ajak nih. Jani raga ke kampus. Ini lalu yang suba galah nih. Beneh pisan kadi pabaos beliné. Nah. Né jani mapan iraga sampun masumaya ngajak ibu dosén. Ibu dosén. Apang sing énggalan terlambat. Nah, bener dong. Né jani tiang ja maluan ke kampus. Nyén ané nyak milu? Beli. Beli milu langsung kampus. Men Adi kéngkén Adi? Beli, maluan suba beli. Yan tiang jak embok barengan. Nah, lamun kéto, beli marunan ngajak timpal-timpal beliné nggih. Lautang beli. Ayo. Ayo, let's go. Adi, beli pamit nggih. Adi Yuliasih, apaké saja Adi sing mademenan ngajak Gedé Parwata? Mbok, tiang sing mademenan jak beli Gedé Parwata. Mapan, bapan tiangé mabesen kapining tiang. Rikala tiang nglarang ané madan brahmacari, tiang sing bangun mademenan, Mbok. Oh, gitu. Mbok, jalan suba jani mulih. Bencolan tengah ini, Mbok. Jalan, Adi.